Niki awal juz kali dosa nggih, Pak ya. Niki awal juz kali dosa nggih. Niki Allah wasofa nafsa. Arrofa nafsa. Allah mengenalkan dirinya sendiri. Ini rumah tenan nggih dados wonten teori teng ilmu tafsir. Niku jenenge teori tanazulat. Ya teori tanazulat itu teori orang di atas kemudian seakan-akan di bawah. Nggih jenenge napa? Tanazulat. Tanazulat sing kata turun. Allah itu zat yang sangat-sangat kaya dan penguasa alam raya ini dan tidak tersentuh oleh makhluknya. Ewa semanten Allah itu ingin dikenal hambanya dengan memperkenalkan diri bahwa saya ini yang menciptakan langit bumi, saya yang mengatur hujan, saya mengatur angin. Sehingga lewat Allah memperkenalkan diri ini, Allah berharap manusia itu mau mengenali Tuhannya, mau mengenali Tuhan. Sebab itu ulama itu berpendapat sebaiknya orang itu mengenalkan jati dirinya supaya jelas. Allah yang Tuhan yang enggak butuh pengakuan saja mengenalkan dirinya sendiri. Mengenai wong itu yo kudu diutang sithik-sithik tapi aja akeh-akeh. Paham? Jare Imam Sawi. Kok wong nak ra diutang iku malah sombong. Tapi nak diutang mari bingung. Lah sombong mbek bingung ku cara dosa gede sombong. Mane sudah bener sampeyan iki diutang kabeh wis bener. Perkarane sombong ambek bingung apik bingung. Dosane sombong ku gede. Mergo pangeran istilahno zate mawon sing sugih kaya ngono, Allah istilahno zate iku mangdalladzi yuqridu wa qardan hasan. Sopo sing gelem ngutangi aku dari pengiran. Lha pengiran ora butuh makhluk kok istilahno zate. Sopo sing gelem ngutangi aku. Nak gelem ngutangi aku sok ben tak saur luwe akeh. Manane ngutangi Allah misalnya nyumbang kebaikan, cek madrasah, cek ulama sing mulang, cek masjid tapi sing digo sujud, ora sing pagere. Ini perlu kula terangno. Saiki wong masjid itu pagere apik tapi kamar sing go sesuci elek, ketoron sing bangun ra iso ngaji. Ini penting kalau terangno. Jadi wong niku kudu ana butuh. Pangeran sing pangeran ae ngistilahno zate. Iku mangdalladzi yuqridu wa qardan hasan. Aqrada yuqridu maknane napa? Ngutangi. Sopo sing gelem ngutangi Allah? Padahal jelas Allah iku ora butuh utang. Yang kamu berikan ke masjid dan madrasah itu milik Allah, tapi Allah nyukuri. Dianggap ruwetmu sing dikekno Allah. Terus Allah matur nuwun, innahu ghafurun syakur. Syakur akeh matur nuwun. Ini pelajaran bagi kita semua. Mulane Nabi itu badhe kapundhut, iku cek ninggal utang. Ambek wong Yahudi bisa. Lan kula nu nate dipameri tiyang, Gus bapak kula mati alhamdulillah gak diutang. Terus piye? Terus bus warga. Nah aku seneng mati diutang, gak usah ya ben kaya umume wong akeh. Rata-rata mati Nabi ku diutang. Lan aku nak mati seneng diutang tapi aja akeh. Nggo syarat kan aku napa? Lho Nabi Abdul Khalqi, kabeh ahli tarikh sepakat Nabi pas wafat itu gak ada napa? Utang. Gini ku gadekno 30 wasak. Dia semacam cara saniki gampangane 10 kilo beras Nabi itu untuk nafkah keluarganya harus gadekno baju rompi teng tiang nopo Yahudi. Iku gue pelajar. Makanya kalau nanti mau tentang Ihya ngeten, dan itu semua kitab fatwane ngeten. Saya dapat ijazah dari guru saya sampai Nabi itu ngendikane ngeten. Al-anbiya wal ulama yajruna majrun nas. Kena ulama tenan, iku yajruna majrun nas. Kaya umume wong. Nah teng Ihya takbire wasairu bisairid du'afa sairul anbiya. Berperilaku dengan standar kaum du'afa umumnya orang itu kayak para nopo. Di Nabi badhe kapundhut itu ngendikane ora ana lara kaya kapundhut. Padahal wali-wali ini umat Nabi dom kapundhut kaya wong turu. Tapi Nabi piyambak kapundhut sakit. Nah kula kadang-kadang ya kadang-kadang kepengen mati iku ya rontok pas
apik lah. Tapi kadang-kadang yo ora ben go karek pangeran. Mergo manusa iku susu nggih tarif. Saya itu punya tetangga banyak daerah. Ketika ada kiai mati dino Jumat itu dipuji sungguh langit. Seakan-akan yang mati tidak Jumat itu tidak keren. Ya kalau kan pembela orang awam. Nah aku mati asal gak wayang sarapan. Kalau wayang sarapan itu ngel-ngel loh, nopo? Ngel-ngel. Kalau di konco Pasuruan ini kisah nyata. Dia itu lama jadi kiai tunggal, senengnya rakaruan, buka di pesaing. Kalau mati udah neng tahlilan poin untuk salam tempel akeh, buka di nopo pesaing. Suatu saat ini lagi sarapan 20-an orang mati. Ngamuk deh, dia cah mati wae sarapan. Akhirnya dia ngerti, ternyata kiai akeh lu enak. Mergo pas sarapan ora kudu dekne sing diparani. Gak wani lunga deh, mergo kiai tunggal. Berono wong wis lara nemen ra wani lunga. Mergo dene kiai napa? Terus dene sebenarnya enak kiai akeh wis wani lunga. Perkarane ora ono aku ya ono. Iya. Terus tak omong iki kiai sing fanatik mati Jumat. Mati Jumat biasa, gak apa-apa ya tetap apik tapi biasa rasa mbok dewa-dewa. Kok saged, Gus? Sing ngendikan fadilah mati dina Jumat iku kabudute dina Senin. Ayo sing ngendikan fadilah mati dina Jumat. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Jumat apa Senin? Ya semua Kanjeng Nabi nabine wong akeh Senin. Jumat biasa, Pak. Karena eleke wong ngerduwe kebanggaan mati ra diutang bangga seakan-akan wong liya iku salah mergo mati. Wong biasa. Ya sing tenanan ikhlas iki nek urip pangeran sing pangerane mislano dzate mangdal ladzi yuqridu wa fardun. Mulai ulama-ulama udah biasa ngaku ngalim. Kok pangeran mengenalkan dirinya. Nabi nggih ngomongno ana Rasulullah, aku ya Rasulullah kok bantah. Kulo biasa ngaku kulo niku wong alim kok bantah. Kecuali kayak sak dhuwure alim ku oleh bantah. Saiki sementara ya anu. Mergo nek ora ngaku wong ora ro identitas iku sapa? Kan gak jelas. Mulane tenggene Sarah Ihya ana wong alim ditakoki kula niku mboten saged napa-napa. Oh, maki-maki ulama. Kowe ku ulama maca Quran, maca hadis. Nek sing maca Quran ra roh apa terus sing roh apa lu sapa? Sakire yo wis nek ana aku alim yo ngono bener ya aku alim. Karena Allah itu arrofa nafsa, Allah juga mengenalkan dirinya bahwa Allah ngendikan saya pencipta langit bumi, saya pencipta ini itu. Sampai Allah nantang, nak kira percaya aku sing gawe, yo dudono sing gawe iku sapa? Aruni madaqalakum minas samawati wal Pangeran itu fair. Kul ara'aitum ma tad'una min dunillah aruni madaqalakum. Kalau kamu tidak percaya saya Tuhan tidak apa-apa, tapi tunjukkan Tuhan selain saya itu siapa, lalu prestasinya apa. Pangeran anggenya itu sudah ngamen. Ma asyadtuhum khalaqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Tidak apa-apa. Kamu mengatakan iblis Tuhan itu tidak apa-apa. Kamu mengatakan setan Tuhan tidak apa-apa. Tapi buktikan apakah mereka bisa menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak bisa menciptakan dirinya sendiri. Mulane nantang itu termasuk tradisinya pangeran. Mulane kena ada di ulama kudu wani nantang. Mau coba ulama kudu santet wedi. Aku lho boleh ditantang dia. Jenengan tak jajal kan itu. Ya wani tapi sing mati kowe tak omong ngene. Jajal lah wis nyantet aku. Tapi nek sing mati kowe yo jajal sih. Ora wani. Pangeran di perhitungan bodoh-bodoh mateni aku udah mateni kowe ora ono gunane. Tapi itu tradisi, bukan gagah-gagahan tradisi. Aruni itu ngertikan saya. Kalau kamu mengaku Tuhan ya ngertikan saya bahwa Dia menciptakan langit dan nah iya ya tak akoni ke pangeran. Jari pangeran. Jadi itu biasa hukum tantang-tantangan ngoten. Kon buktekno. Aruni itu ngertekno. Mulane masyhur ya tenggene juz 13 sampai juz pinten niku sing napa ketika orang kafir menganggap Lata Uzza yang tercipta dari batu atau Yesus yang manusia dikatakan Tuhan, dari pangeran nggak apa-apa itu kamu katakan Tuhan. Tapi saya minta satu hal, itu namanya siapa? Kul sammuhum. Ya apa kul sammuhum? Namanya itu apa? Ya namanya manusia. Yesus itu agar melaku-melaku wong generani manusia. Lata Uzza namanya juga
batu. Terus ngendikane pangeran amtunab biunahu bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirim minal. Masa Allah kamu ceritakan sesuatu yang hakikatnya itu tidak ada. Sekarang sampai saya tanya, kalau kamu melihat Lata dan Uzza itu kamu melihat batu atau melihat Tuhan? Batu yang dipahat, yang diletakkan. Jadi dari bahasa kelihatan. Kenapa Lata di sini dekat Ka'bah? Dipahat, kemudian diletakkan, didudukkan, dihias, dimandikan. Pangeran kok di terus? Di itu objek, pangeran itu subjek. Pangeran kok diletakkan, dimandikan, dibersihkan, pangeran kok di. Kayak kita ini kan nanti mati ya dimatikan, dihidupkan. Pangeran kok di kan nggak bisa. Ya seperti Yesus itu. Yesus matinya apa? Disalib. Habis itu diangkat ke langit. Pangeran kok aman di terus. Pangeran yo yang pangeran kok di. Ya itu aneh. Malah dari pangeran mau takut. Amtu nabi udaku bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirim minal. Jadi dari cara ngomong itu kebenaran itu sudah kelihatan. Maka ciri utama kebenaran itu mudah dicerna di awal. Jadi kebenaran itu muyassar. Ciri utama kebenaran itu apa? Mudah. Am bi dhahirim minal. Nah, terus balzina lil ladina kafaru makruhum basuddu anisabi. Cuma orang kafir itu pinter rekayasa. Dari rekayasa ini kemudian ada kekafiran massal, kekafiran yang masif. Ya kita ingat dalam sejarah orang menanamkan paham komunis itu kalau anak-anak kecil ditanya, silahkan kamu menjamkan mata. Sana anak kecil menjamkan mata. Coba kamu minta permen sama Tuhan. Ya Allah saya minta permen. Pon melekneh. Dikasih enggak bu. Nanti dipejamkan lagi. Coba kamu minta permen sama bu guru, terus dikasih satu-satu. Dapat enggak? Nak, dapat. Yang ada bu guru apa Tuhan? Bu guru, Tuhan enggak ada. Itu rekayasa tertua manusia. Jadi untuk menghilangkan Tuhan yang nyata, mulai dulu itu orang kafir merekayasa. Itu disebut balzina. Billadina kafaru apa? Makruh itu rekayasa. Terus ngeri. Nah kita hidup di dunia, terutama ulama itu berhadapan-hadapan sama nopo, rekayasa. Nanti buktinya nak pangeran ono, aku dungo ya ora tau di sembadani. Nah pangeran ono, ora wong Islam luwih sugih tinimbang wong nopo. Wong karuan langit bumi gaweane pangeran kok. Buktekno pangeran kok ambek nasib pedekne. Nasib pedekne ora penting. Kadang Islam yo GR. Nasibnya dipertaruhkan untuk mencari apa? Tuhan. Bukti nak wong Islam ora bener melarat-larat, wong kafir uripe kepenak. Berarti sing bener wong kafir. Wong pengiran kok dikaitno urusan apa? Urusan apa? Nasib. Itu keliru standar. Lalu kalau suwon jenengan dadi ulama, dadi wong sugih, dadi wong melarat sing sopan. Pengiran mawon istilahno date mangdalladzi yuqridu wa qardun hasan. Dewi Imam Sawi wahada mintana zulatil maula. Ini termasuk sopan santune pangeran. Pangeran yang enggak wajib sopan saja. Sopan santun. Nan kalau pengen mati gitu ora ro takdir kalau mati Jumat bosen dan ya setu ora apa-apa kalau santai wae. Setu je Ahad. Sementing ora wae sarapan wae jare. Sarapan kula sementing ora wae apa sarapan. Ya kok sampe nak mbok delok ngoten kabeh. Nabi nak muji wong mukmin sing top, sampe nak mati ra krasa. Nabi piyambak badhe kabundut koyo ngono perasaan. Nabi ngendikan fadilah kabundut Jumat. Nabi piyambak kabundute. Akhirnya kiai sing fanatik Jumat terus mulai rubah. Bener Gus Bah tak angen-angen. Musim promosi kabundut Jumat malah kabundute. Tapi Nabi ra tau ngendikan promosi kabundut Senin. Ya mergo Nabi ne wong akeh. Mulane biasa, urip biasa, wis rasa berlebihan. Nabi ku nak ngendikan utang wis entek ngamek, wong mati diutang kisape ngene-ngene wis entek ngamek. Tapi Nabi gak pundut ku diutang. Mulane umat sing diutang ya umat Kanjeng. Masuk keterusan nggih, niku perkarane ra keterusan. Kulo apal hadis kata niki kita hadis gini. Nabi yen unik. Ada orang punya utang hanya 2 dinar. 2 dinar itu kalau 1 dinar 4,2 gram. Rata-rata ulama sekarang hitung 1 dinar itu 4,2 gram. Ini kan berarti 8,4. Ini Nabi rawuh
Kan nyolati mboten purun. Apa teman kami ini punya hutang? Iya ya Rasulullah, dinaron, punya utang 2 dinar. Nabi itu langsung balik kanan. Balik kanan lalu Nabi ngendikan ke sahabatnya, "Shollu ala sahibikum." Kamu harus nyolati saudara kamu. Rumakna ya. Nabi tidak nyolati. Jadi Nabi itu unik. Sekarang zaman saya tanya, andai kan Nabi mensolati orang yang punya utang, maka akan menjadi sunnah bahwa utang itu dianggap sepele, sehingga umatnya sing kakean utangi bahkan sak dhuwure asete. Iku padahal ngutang sono dolime, kadang kan utang sama orang yang sangat membutuhkan uang itu. Paham ya? Artinya Nabi nak nyolati kan bela sing utang, padahal sing diutangi didolimi. Kan kata nggih utang sama orang yang ndadekno bangkrute sing diutangi karena dikemplang. Tapi kalau Nabi tidak nyolati, maka haknya jenazah muslim disolati gak terpenuhi. Makanya Nabi separuh. Nabi kundur, terus gak nyolati, tapi nyuruh sahabatnya. Begitu juga orang bunuh diri, orang mati-mati yang gak kebenaran itu kata ulama-ulama, sebaiknya tokohnya itu tidak usah ikut nyolati, niru Nabi, tapi umatnya disuruh. Makanya beberapa kali di daerah saya ada orang mati bunuh diri itu banyak yang gak nyolati. Kalau nyolati, orang mati ini sama oplosan. Tapi buat tentang pulau mus gitu disor minyak wong. Orang mati oplosan ya udah orang wani nyolati, tapi banyak ulama yang berani nyolati. Gara-gara tadi janazatul muslim itu berhak mendapat sholat dan orang muslim mati itu wajib disolati. Tapi harus ada terapi supaya orang kapok, sebaiknya tokoh itu tidak usah ikut nyolat. Tapi masalah yang beruang terus GR tokoh. Akhirnya malah aku sing kangelan nyolati wong kabeh GR toko ora nyolati kene. Nah sing wong alim-alim akhirnya nyolati kabeh mergo wedi nek ana jenazah tanpa disolat. Ya seperti itu Nabi itu memang hukum itu berawal dari Nabi ngendikan shollu ala sahibikum. Nabi sendiri tidak sholat tapi menyuruh sahabatnya menyolatkan. Tapi malah nih fakir orang istilah tauziul hukmi. Hukum itu bisa separuh. Yang satu untuk iling-ilingan bahwa jenazah muslim harus disolati. Yang satu iling-ilingan ada terapi supaya wong itu gak mati secara suul khotimah. Ya wes akhirnya, ya wes ada yang nyolati ada yang enggak. Begitu juga orang munafik. Orang munafik itu Nabi dia nyolati. Abdul bin Ubay Nabi diaturi sholat dia sholat. Bahkan anak Abdul bin Ubay nyuwun supaya Nabi mau ngidoni nopo kafane ini ya Nabi ngidoni. Terus nyuwun jubahe Nabi supaya dipakai sebagai kafan. Niki Nabi dicokokno jubahe jadi dipakai kafan. Sampean santri ora tau to jubahe Nabi go kafan. Abdul bin Ubay bin Salul sing munafik itu dipakai jubahe Nabi. Ya Nabi ya nuruti. Pas Nabi mau nyolati, Umar menghalangi berkali-kali sampai sudah di depan jenazahnya Abdul bin Ubay baru ada ayat wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum. Mat kamu jangan nyolati orang munafik. Pertanyaannya adalah secara fikih. Nabi dikandani Jibril kalau itu munafik dan perintah Allah resmi terdengar sharih mansus jelas. Lah anak kowe kan ngukumi munafik mergo sentimen. Mergo beda kelompok mbak kafir munafik. Lha itu untuk wahyu konti. Nabi dulu dilarang nyolati orang munafik. Ini orang munafik saya tidak mau sholat. Lah kowe sapa? Kowe ora nabi kok ngaku. Oh wong sul khotimah sing pirsa Allah tok. Nak rasul mungkin pirsa mergo dingertikan oleh Allah. Nah kita seorang mungkin setelah itu sahabat siapapun munafik apa enggak sahabat nyolati sama orang-orang tabi'in. Karena wilayah sirri ini wilayah Allah Subhanahu. Lho Nabi ono sing ngandani lan aku. Mulane Gus mati sul khotimah mati dhewe krana ngene-ngene kok jenengan salati. Ya biasa ae wong Islam itu salati ngono ora repot. Soal untuk disepuro pangeran ora ya potongan donga-donga ora mandi ora ero. So kowe maksudno ora mandi kene nyolati ora mandi padha ora mandine. Cuma gue iling-ilingan nak hak jenazah muslim itu mendapatkan kalau dene salat mayit itu sing untung ya sing nyolati jare Nabi mati iku mau indo. Ya baru kae nyolati wong oplosan. Nauzubillah muga-muga orang ini kan lumayan kan terus wedi.
Muga anak putuku ngono piye cah ya Allah, matur nuwun Gusti anak putuku ora narkoba. Tapi dereng kados napa mboten kan. Terus akhirnya kan jadi khauf, jadi napa? Khauf, baru kayak khauf terus. Ya terus apik. Jadi eling-eling ya. Mulane pentingnya ulama di situ. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu tidak mesti jadi hukum permanen. Karena Nabi kadang bikin hukum itu dua sekaligus. Tadi Nabi tidak mau nyolati, tapi Nabi nyuruh sahabat mensolat. Sallu ala sahibikum. Masyhur. Jadi ini pengertian nggih kula jenengan. Terus agama itu harus selalu dijelaskan. Wong Allah mawon arrofa nafsa. Dia mengenalkan dirinya sendiri bahwa saya Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi.